Allah Allah, Allah Allah. Bêro, bêro, Xizir. Xizir de bireso axir zamano. Îmam zonê xo ra ma cem girêda. Nî ra tepîya Heq eger ömür dano, nasîb keno, hawa ke zerrê ma de uya ke ebe zonê xo ra, ebe zonê xo ra qesey kîme. Ebe zonê xo ra venga Heq dîme. Pîlanê ma vatêne zonê ma zonê Xizirî yo. Vîn mebo. Hawo ke zonê xo kerd vîn, bi xo beno vîn. Xizirê sata tenge ma amayme, welatu ser de amayme. Ma dağılmış mebîme, birlîgîya ma zu bero, zubîn ra xebera ma bibero. Dest û zubîn pêcîme, raya Heq hîn biramîme, zubîn rê wa û biray bîme. Xizirîk ma rê yardimcî bo, sir û sitar bo. Ma zu cemê xo xelesna, Xizir qebul kero. Daha cemanê basa cemû nasîb kero. Can weşîye bidero. Xizir yardimcî bo. Na Xizir de qurban sara birnay, loxmê ard. Heq qurbanû qebul kero. Wayîrê xo wes boro. Qeda û bela rê qarşî bero qurban. Hawo ke ew kerdo qurban sara birno, yedî dilengê xo qebul bo. Hawo ke weno înî rê helal bo. Loxmê Xizir bo. Ma ra rajî berê, ma sima ra rajî me. Heqîk ma ra rajî bo, sima ra rajî bo. Xoce, tu çi vana? Pîrê mi va ke tamam. Eyvallah, tamam. Peki, wes war be. Heq xizmeta tu qebul kero. Tu bîya vesîle, nî taliba roca Xizir de ma pîya duay kerd. Xizir dua ma, loqme ma, emegî sima hêçe mebo. Tamam, Silêman Bey. Mi rê nasib bî, ameyme na cem, wes û war benê, zaf şê bîne. Xizir sima ma ra wayîr vejîyone. Zaf rind ke. Na raa ma, na wayîrê ma, na zonê ma nîya dewam ke. Her gide îbadetunê xo, cemûnê xo, her rozî çi da zonê xo. Wes û war, ez mi çêf gurê. Yalnız roza mi esta, vat ke saf kibar kerd. Ama na serrunê peynî de, 38 de, 37 de çî zulum kerd vat. Hona çî dewam keno. Na cemûnê xo ke, na Sey Rizayî ve seyîdunê xo, seyîdunê hardê dewrêşî ke biyarîme xo vîrî, riza mi awa sima rê, wes û war bê, sima sitar bê. Tabî, heqa to esta. Nika derdê ma o en pîl Kerbela o. Tabî. Îtirazê mi çin. Destê ma, yanî pêro Kerbelayî. Îtirazê mi çin. Kerbelayî ra tepîya ne rîyê ma huya, yanî rîyê ma ne huya, ne ma roj dî. Ama ma pêro û derdê xo, kulê xo sanayme Kerbelayî.